de la Dirección de Biodiversidad perteneciente al Viceministerio de Medio Ambiente, del Ministerio de Medio Ambiente y Agua. En esta oportunidad nosotros estamos haciendo esta importante entrega, ¿no?, de parte del Ministerio. Reciba todo el municipio un fraternal saludo de nuestro ministro Juan Santos Cruz. Son 5 municipios en esta oportunidad, ¿no?, que teníamos comprometido esta importante ayuda de insumos, medicamentos, equipamientos como son los caniles para rescate de fauna, la atención de la vida de aquellos que no tienen voz, ¿no?, pero nosotros somos los mediadores de la fauna, y como ente nacional, siempre preocupados y viendo la forma del bienestar animal, estamos haciendo este tipo de gestiones en apoyo a través de los municipios para que puedan hacer la atención inmediata de nuestra fauna en momentos adversos, en incendios forestales, donde lo requiera, así como también el control del tráfico de vida silvestre también, ¿no?, que es un tema que también atinge mucho a nuestro país. Entonces, en ese sentido y a través del plan de contingencia nacional de incendios forestales es que se está logrando hacer esta importante, significativa entrega a estos municipios aquí sin lugar a dudas, ¿no?, significativamente ha sido afectado nuestros bosques, nuestra fauna y por ende pues nuestro ecosistema, ¿no? Sabemos que eso viene a contribuir grandemente al problema que tenemos del cambio climático, pero sin embargo como Estado ya también se está trabajando, haciendo representaciones internacionales en diferentes reuniones, como las COP, los CITES y todo un sinnúmero de reuniones que nuestras autoridades nacionales están participando y están buscando cómo generar beneficios para nuestro país también. Gobierno Autónomo Municipal de Puerto Suárez. Generando oportunidades, crecemos juntos.